Hi sangsa tunki ki tablam. Jose sakhondi zokpada dimmeba hi sangsa ko. Majui ngagonle takop chada chapti zangdata dem sogo. Nogi chapsatsu mebbe shago. Semjingi zukam. Semjinsu neji meba detoto be shago. Nega menzugi düzöda ti menkapsu zugo. Kesi semjedi simen pindi yobachin men jududi lok mata chunsu semjen digi tunimyo. Shomi midi simo rimbe shanimyo. Showi kap tamku tuni lokoni atsi chamnitsu benimyo. Bune mepko tsanda twitenda den totogo. Cha rim yobachin leshumbe tamgo. Omi som hi sangsa zotang. Haludi chu kyum hi sangsa gi chu shetango. Chu chatomda dakze lasidi leshumbe u chugo. Chu tsa toto lambe lukdi shego. Jura nebu lip zoni dönle chu chatomgi shego. Rab chumbachin nimi yu yobi kap demen sakam tsa toto jikar kafu chabdi chu chuvi chuzu zanigi dönle kamgo. Majui hema sa chapsa chuda chagi riksu lejumbe chago. Nogi kamgu yobigi ku bibibda sokbasu kamgi sukada jabkhale chago. Majui hema lap lalep hin sangsade chugo. Omi gada nupzisu chushimle gola kam chigi chago. Omi gada nupzigi pana zumo ni subshimle. Omi gada nupzigi pana zumo ni gi subshimle. Zumo yen tsugi drugi ta ebdi chika tungo. Nupzi jibcharagi tsu pop china shodi. Dogdoda choji madaure yume tago. Gongki di otango. Gongkyu rinbatsu cawishu shogo. Dazida saktang. Rekap chigi sho cawigi shu cago. Ninsen seni dönle. Redi leshumbe chu di kamgo. Di hu ca tokto jina lukdi kapto cheshimle gima yobi sacha si toto jina sakzu pego. Di kade jojo sazu besa yana chomka kego. Dulen tewa na hubda ninsen da pise jengi tsu chomka keni ki dönle shamkyo ki takchi su pego. Organoleptic takchi Trida tonsil to takchi beshimle takchi jamsho ji in. Detrele tim humdi jirtang na mebi tim madau su yume tago. Yi kado tato bego. Di leshumbe eshib be matsobachin. Di zhou tashimle pshika le kugo. Changi takchi betang. Takchi di tole chub te mate shisu. PH ruda ca ji da dele nyumbachin di de tsub in. Kap yan deda dau chigi chub jacha rupchu rege tewi nale milliliter ni luni. Gesi tsi go yawachin di chub songwe ta imle di lenim myong. Piswe takche di tole na chuda zejor jen ledi yume shisu betang. Di chadu degree kechigu nyebardu mapap jochugu. Gi pedi leshumbe la sishimle ceje jazina lugu. Piswe takche gi chachedi na tsushimle lok dregi ve gi shikatyungu. Gesi dina zejo jen ledi yobachin tuche di ceji somchu soni le labbetyung. Nedang dini charana di lenimyo.